Helo, Caelad dwi. Myfyrwr yn Ysgol Gwyddorau Eigion, Prifysgol, Bangor. Rwy'n sefyll wrth ochr yr Afon Menai, sef dan cil o fôr yn gwahanu yn ysmôn o ddiwrth weddill Cymru. Y tu ôl I mi yw'r pont grog eiconig Telford, a cyn i'r bont gael ei chwblhau yn 1826, roedd croes yr Afon Menai yn daith beryglus. Ac roedd hynny oherwydd I broses sydd yn digwydd ar draws y byd, proses sydd yma'n unwedig yn atgyfdyddiol o'r nerth a dram ar byd natur. Rwy'n sôn wrth gwrs am y Llanw. Ar ei ucha, mae'r Llanw o'r Afon yn medru codi a gostwng dros I 7 metr. Mae'r llif mawr o ddŵr trwy'r cilfwr yn creu trwbyllau ac amchwyddiadau gan roi'r enw enwog i'r rhan yma o'r Afon, sef Pwll Cerys. Rhaid I forwyr ofalu cael amseroedd y Llanw'n gywir, gall camgymeriad arwain at fath oer. Yn ffodus, mae'n bosib rhagfynegu'r Llanw ac mae'n un o ffenomenau mwyaf rhagweladwy byd natur. Ond o ble ddaw'r holl ddŵr? Beth sy'n creu'r Llanw a pham y mae dau pob dydd? Roedd y rhain o gwestiynau oedd yn drysu gwyddonwyr am ganrifoedd, a doedd neb wedi llwyddo I gynnig ateb nes i'r ffisegydd enwog Sir Isaac Newton ddatrys y dirgelwch mawr. Daeth Newton o hyd i'r ateb rhwng y ddaear a'r lleuad. Mae yna gamsyniad cyffredin bod y lleuad yn troi o gwmpas y byd, ond mewn gwirionedd mae'r ddau wrthrychnefol yma yn troelli o gwmpas ei gilydd, fel dau sglefwyr yn dawnsio ar ei a. Mae un spin, neu orbit, yn cymryd tua 27 diwrnod, a dyna sut rydym yn cael ein misoedd. Gan fod ein ddaear ni bron 4 waith yn fwy na'r lleuad, dydy'r craidd mas cyffredin ddim yn y canol, ond mewn gwirionedd yn gorwedd ychydig o dan wyneb y ddaear. Ac oherwydd hyn, mae'n orbit o amgylch y pwynt yma lawer llai amlwg nag un y lleuad. Er hyn, mae'r orbit yn ddigon I greu grymoedd allgyrchol cryf, all tynnu'r dawnswyr ar wahân. Ond mae y tyniad disgyrchiant rhwng y ddwy yn cydbwysio'r grymoedd allgyrchol, ac felly yn ei dal at ei gilydd yn ei spin. Mae grymoedd allgyrchol ar y ddaear I gyd yn tynnu gyda'r un maint I ffwrdd oddi wrth y lleuad. Ond mae'r tyniad disgyrchiant yn y cyfeiriad arall gryfaf pan fydd yn agosach i'r lleuad, ac ar ei wanaf ar ochr arall y ddaear. Mae'r grymoedd yma yn cael ei dylanwad mwyaf ar y dŵr sy'n gorchuddio ein planed. Mae disgyrchiant yn tynnu'r dŵr tuag at y lleuad ar un ochr, ac mae'r grym allgyrchol yn tynnu'r dŵr I ffwrdd o'r lleuad ar yr ochr arall, ac felly yn tynnu'r môr I siap pêl rygbi. Mae'r dau fiwgl yma yw ein Llanw Uchel, ac mae'r Llanw Isel fan hyn lle mae yna llai o ddŵr. Felly dyma ateb I rhan gyntaf y pos. Ond nid yw'n egluro pam mae'r Llanw yn codi a chwympo dwywaith bob dydd o dan Pont Grog Telford. Os mae'r unig peth oedd angen ystyried oedd orbit y ddaear a'r lleuad o amgylch ei gilydd, wedyn fyddwn ond yn gweld dwy Llanw Uchel a dwy Llanw Isel bob mis. I ddeall pam bod yna dwy Llanw yn dyddiol, rhaid I ni ystyried symudiad nefol ychwanegol. Troelli'r ddaear ar ei hychelyn. Gan fod y troelli yma yn digwydd yn annibynnol i'r grymoedd sy'n creu'r Llanw, mae hyn digwydd o dan y bugl o ddŵr. Os yw un troelliad yn un ddiwrnod o hyd, at unrhyw pwynt ar wyneb y ddaear, megis Pont Telford, bydd y pwynt yma yn mynd heibio dau Llanw Uchel a dau Llanw Isel y dydd. Ond rhaid I ni hefyd gofio orbit y ddaear a'r lleuad o amgylch ei gilydd. Er mae grymoedd gwddrych yn tynnu'r moroedd y byd I greu'r Llanw, mae'r symudiad yma yn effeithio ar rhywbeth ychwanegol. Mae hyn yn golygu bod amserau'r Llanw ychydig yn wahanol bob dydd. Yn yr un amser mae'r ddaear wedi troi ar ei hychelyn, mae'r ddaear a'r lleuad wedi symud ychydig yn ei orbit ac felly wedi tynnu'r moroedd hefo nhw. Felly, pob diwrnod, mae Pont Telford yn cymryd ychydig yn hirach I dal I fyny. Ond faint hirach? Ar sail beth ydych wedi clywed yn y fideo hyd yn hyn, ceisiwch weithio allan y gwahaniaeth dyddiol yn amseroedd y Llanw. Ar ôl I Newton llwyddo I ddisgrifio ffiseg y Llanw, roedd cenhedlaeth nesaf o gwyddonwyr yn barod I cwestiynu pwysigrwydd y Llanw mewn broses arall byd eang, y cylchrediad gwrthdro meridianol. Yn syml, mae'r cylchrediad yn gerint mawr o ddŵr sy'n llifo o trofennau i'r pegynau ac yn ôl.
Y peth sy'n gyrru'r cylchrediad yma yw'r gwahaniaeth yn dymherodd y dŵr yn y ddwy bwynt. Mae'r llif yn cysylltu wyneb y môr a'r atmosfer gyda'r dyfendiroedd oer y cefnfor. O ganlyniad, mae'r cylchrediad yn allweddol i rheoli hinsawdd y byd. Gadewch ni esgus mae'r tanc hwn yw cefnfor y byd. Yn y trofannau, mae'r dŵr yn cael ei gynhesu gan yr hael. Ymhegwn y gogledd, mae'r dŵr yn cael ei oeri gan y capiau rhew. Pan rydyn yn ychwanegu lliw i bob ochr, mae'r dŵr trofannol cynnes yn llifo i'r pegwn, ac mae'r dŵr oer yno yn disgyn i lawr y môr ac yn llifo tuag at y trofannau. Ond ar ôl ychydig, mae'r cylchrediad yn stopio. Pe bai hyn yn digwydd yn y cefnfor a byddent yn llonydd? Ond mae astudiaethau o cyrntau'r cefnfor dyfn yn dweud wrthym nad yw hyn yn wir, a bod rhywbeth amlwg yn cynnal y cylchrediad gwrthdro. Beth allai fod? Y tro hwn, y gwyddonwyr Walter Monk a Carl Wunsch gwnaeth darganfod yr ateb, ac nid tan 1998. Fel Newton, roedd yr ateb uwch eu pennau. Dangosodd Monk a Wunsch mae'r lleuad a'i grym ar y llanw sy'n cyfrannu digon o egni i droi'r môr. Mae'r egni hwn yn ddigon i dynnu'r dŵr o ddyfundiroedd oer y trofannau i'w gynhesu gan yr hael eto i gadw'r cylchrediad i fynd. Wedi cwblhau'r arbrawf, mae'n amlwg mae'r llanw yn fwy bwysig na ond chodi a chwimpo dŵr yn dyddiol ar hyd ein harfordir. Mae effaith yn llawer dyfnach yn effeithio'r brosesau sy'n rheoli ein holl blaned.